Jordi Onsu bicara jujur soal perselingkuhan di tengah kabar perceraian Ruben Onsu dan Sarwendah, sindir siapa? Di tengah kabar perceraian Ruben Onsu dengan Sarwendah, Jordi Onsu justru secara tiba-tiba menyinggung soal perselingkuhan. Diketahui Ruben Onsu dan Sarwendah tengah menjalani proses perceraian, banyak pihak yang menyayangkan hal tersebut. Namun adik Ruben Onsu, Jordi Onsu juga tampak membahas soal perselingkuhan. Rupanya hal tersebut bukan menyinggung soal Ruben Onsu dan Sarwendah, Jordi tampak menyinggung soal Irananda yang diselingkuhi oleh suaminya, Elmer. Diketahui beberapa waktu lalu kabar perselingkuhan viral di media sosial yang dibagikan oleh Irananda. Ia membongkar chat perselingkuhan suaminya dengan seorang pramugari bernama Bella Damaika. Setelah membuat huru-hara netizen, Irananda justru terlihat berbaikan dan kembali dengan Elmer. Hal tersebut mendapatkan cibiran dari netizen yang menganggap Irananda tak belajar dari kesalahan. Tanya netizen, Jordi Onsu rupanya ikut geram dengan tindakan Irananda. Dapat mobil kan udah, seneng, sindir Jordi Onsu kepada Irananda. Jordi kembali menyinggung tentang aksi Irananda yang menspil bukti perselingkuhan Elmer dengan Bella Jamaika. Agak pusing sih ngelihatnya, biar bagaimanapun suami ini kan bapak dari anaknya ya. Dia pas mau ngebongkar itu mikir ribuan kali enggak ya, ucapnya. Kayak mencilat ludah sendiri, lanjutnya. Jordi amat juga menyayangkan tingkah Irananda itu, ya tampak menyinggung soal perselingkuhan itu demi engagements. Mungkin ada selingkuh part 2, part 3, nambah lagi dong engagementsnya. Bisa jadi mobil kedua, mobil ketiga, sindir Jordi Onsu. Diberitakan sebelumnya nama pramugari Bella Damaika menjadi sorotan netizen setelah diduga menjadi selingkuhan suami selebgram Irananda, yaitu Elmer Syahirman. Diketahui Irananda membongkar perselingkuhan suaminya yang berprofesi sebagai pilot itu dengan seorang pramugari bernama Bella Damaika. Hal tersebut diungkap Ira dalam akun Instagram pribadinya yang menunjukkan chat perselingkuhan suaminya dengan Bella Damaika.